Madzulo abwino muli ndi ine Dave Gadama poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Apita Mutharika ati akufuna atsogoleri abwino mchipani cha DPP. Nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi yapereka ndalama zopezera anthu omwe akhudzidwe zothandizira anthu omwe akhudzidwe ndi njala. Ndipo mu nkhani zina moto watentha katundu wa ndalama za Nkhani wa kampani ya JTI Leaf Malawi. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Apita Mutharika wati Amalawi ndi anthu omwe ali okhumudwa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Iwo ayankhula izi ku msonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP mu mzinda wa Blantyre. Malingana ndi Mutharika, boma latonse linalonjeza kuti miyoyo ya anthu isintha ku gawo la chuma, koma izi sizidachitike. Kumbali yosankha atsogoleri a mu komiti yayikulu ya DPP, Mutharika ati sakufuna anthu amiseche odzikonda, ogawanitsa komanso okuba. Iwo ati kusankha anthu otere kungathe kubwenzeretsa chipanichi komanso dziko lino mbuyo. Nthumwi za chipanichi zikusankha atsogoleri atsopano m'maudindo osiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la One Step Foundation Moses Mwalabu wapempha mabungwe ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti athandize kupititsa patsogolo ntchito yodziwitsa ana oyendayenda m'misewu za ubwino wa maganizo aungwiro. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe lawo mogwirizana ndi bungwe la Girl Up Elevate Malawi linakonza maphunziro amalingaliro abwino komanso utsogoleri wa anawa. Function ndio kufunga kwambiri fodi anangana mastikizi ambiri mango ni mastikizi koma ndi anthuso ende ife ngati One Step Foundation imotanzana ndi anthu abwerawa tikuona kuti tikaphunzitsa akhali modzimodzi tiwasinkha mindset yawo kuti achoke moyo wa msitunja akhale ana abwinobwino. So far tatanzana ambiri kwambiri, tatanzana ochuluka amene tachosa mu street komanso amene tikuwatanzana panopa ena ndoti sanabwera mina amangobwera madzi akugulitsa majumu mazarani tasiya pamodzi waika pa kalabu imodzi komanso makalabu pajapa timapititsa masukulu. Wachiwiri kwa mkulu wa Girl Up Elevate Malawi Aphumzire Jere wati ndi kwabwino kuti anawa adzipatsidwa malangizo mwachikondi. Pali mambo manena kuti ndife tona zomwe a One Step Foundation akupanga ndi anawo tinaona kuti tiyende nawo limodzi chifukwa kukhazikitsa chinthu mwana akamakula muziyo sizomwe azipanga awapanga ndizokunaphunzika lero kusiyana ndi munthu kuti mkhosi atakula kale. Ndi tinaona kuti izizi tizikhazikitse adakaliyana kuti muziyo sizomwe azipanga akamakula azakhale kuti akupanga ndi maso awo pasogolo akuganiza zinthu zabwino zomwe takhazikitsa panopa. Achinyamata 99 amene anali pa mbindikiro wa sabata imodzi m'boma la Chikwawa awalangiza kuti akasinthe madera awo kudzera muluso ndi uphungu umene alandira. Mtsogoleri wa Malawi Red Cross Society Innocent Majia ndi amene wanena izi pamathero pa msonkhanowu umene kwa nthawi yoyamba kunapita anyamata 50 chiyambireni ntchitoyi mchaka cha 2016. Selina Tambula wadza ndi zambiri. Mwazina achinyamata awaphunzira za uchembere wabwino, kaganizidwe ka ngwiro za maphunziro komanso zokhudza maufulu ndi bizinesi. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Red Cross Society Innocent Majia ati pambali potukula miyoyo ya atsikana pakufunikanso kuganizira miyoyo ya anyamata. Koma chaka chino cha 2024 tatenga atsikana komanso anyamata kuti akhozokhala pamodzi athophunzira alimodzi ndi kumakathandizana kupanga ziganizo akabwereranso m'madera awo. Ndipo mkulu woona za maphunziro ku konsolo ya Chikwawa Gertrude Zimba Jumbe anaunikira mavuto ochuluka omwe achinyamata akukumana nawo m'bomali. Kampu imeneyi yachitika kunokoyi tikukhulupirira kuti yathandiza chinyamata athu kusintha
makhalidwe awo because kwachitika zosiyana-siyana aphunzira njira zosiyana-siyana mmene angapewere mavuto otachulawo ndipo we are very positive kuti pakhala kusintha. Mmodzi mwa achinyamata Catherine Gangu yemwe ndi ophunzira pa sukulu ya Mitondo CDSS anayamikira maphunzirowa kunena kuti iye wapindula nawo. Maphunziro amene wawo akhoza kutithandizira kuti tithane ndi zinthu zimene zijazo. Faya maphunziro amene wawo tikhoza kumakhala ndi self confidence yokuti tithane nawo maphunziro amene wawo. Komanso mene tingapangire decide maganizo athu kuti tithane ndi mavuto athu. Mkumanowu unachitika pamutu woti kugwira ntchito pamodzi pothana ndi mavuto amene tikukumana nawo. Nthambi yona za ngozi zogwa madzidzidzi yati yapereka ndalama zokwana 200 million kwacha ku makhonsolo kuti zigwire ntchito yopeza anthu amene atavutike ndi njala mu nyengo ya dzinja. Wezi Kausi wadza ndi ripoti ili. Poyankhula ndi Times, mneneri wa Dodma Achipiriro Khamula ati ndalama zimene azipereka zikuyambira pa 2 miliyoni kufikira pa 20 miliyoni kwacha potengera ndi chiwerengero cha anthu amene akuyenera kuthandizidwa nawo. Iwo ati ripoti la IMVAC linaonesa kuti anthu pafupifupi 5.7 miliyoni akhale akuvutika ndi njala mu dziko muno kuchokera mwezi wa Oktoba kufikira mwezi wa Marichi mu chaka cha 2025. Ndizona kuti ife atodima tapereka ndalama zokwana 200 million kwacha ku makhonsolo kuti agwirire ntchito yodziwitsa anthu komanso kulemba mayina mkaundula wa anthu omwe akuyenera kulandira thandizo pansi pa ndondomeko ya 2024-2025 lean season imene kwenikweni tikhale kupereka thandizo la chakudya komanso ndalama kwa anthu omwe ali pa chiopsezo chosowa chakudya kuyambira mu Oktoba chaka chino mpaka na mu March chaka chamawa. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malimidwe Asamiye Sulemani anayamikira nthambi poyamba ntchito yawo mwa msanga. Mwezi wa Juni kafukufuku wina amene amaonetsa za ulimi mdziko muno inapeza kuti anthu pafupifupi 9 miliyoni mdziko muno ndi amene akhale akusowa chakudya mchakachi. Mfumu ya mu mzinda wa Zomba a Christopher Jana yati apolisi oledzera akuchititsa kuti anthu asamalekemekeze nthambi ya polisi. Ajana omwe amayankhula izi pamwambo otsekulira polisi ya Ordinance mu mzinda wa Zomba anapempha apolisi kuti adzisunga mwambo. Ajana akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Jason Malowa. Polisi mwambo wasola kumwabezera mu kwa ntchito mwambo walezera nzuri sangata kwenjere mu usibeta mwina akatupa pa ofu sagwa ntchito ako ngamo ntenda ipajuda au semu wasauma kwega ntchito ziko kuthandiza dera komanso nobera kunjera kwega polisi kuti osemboletse. Anthu okhala ku Ordinance mu mzinda wa Zomba anasonkha limodzi kuti amange police unit mdera lawo, ndipo izi ndi zimene komishonala wa polisi ku chigawo chakumvuma a Barbara Mchengatsiga anena potsekulira polisi. Zimene zikwa kuwanga mukudziwa ino pamalo popera nthambi isalephera ampera ngokusebenza umanuso mukudziwa kuti taisetsa kuti tionetsetse kuti apolisi athu akugwira ntchito bwino kuchita kwawo kuchepe nthawi ya ntchito ndipo tipitiriza pazikulu tachokera paja kuti anyamata wathu apitizo khali discipline asanamwe wa ntchito komanso zina zomwe zimaoneka ngati zosokoneza pa discipline yawo zichepe. Moto watentha katundu wa ndalama za Nkhani pamalo amene kampani ya JTI Leaf Malawi Limited imasungirako katundu wake monga mabero a fodya. Ogwirizira udindo wa mkulu wa nthambi yoona za moto ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Gideon Mwanza wati kukula kwa motowu umene unayamba kuyaka la Mulungu mmawa kunachititsa kuti afune thandizo la nthambi zina za boma monga Malawi Defence Force ndi Civil Aviation. Amwanza akufotokoza. Kweli yose mnalifoja ujoti osaga otingoti mnalifoja jeno ni short ngoti mnalifoja mulanguage yao sizo kuti analifoja wakati mtundu wanje wale voyage but ife ngoti mnalifoja yense mnalifoja
moto ndiwakuti tikomereze komabe we have tried because sitini yangu yanga na building your card mangana so mbali ngati munga pangeso check mbali nayo nesa kuti mbali ya capital field isapangidwa affect komanso kuseri kunjanje kuti nesa kuti pangeso tidule malire kuti so saoleke kumene kucha usapanga affect maida zosiyana so apart from structure mene warehouse nangana so kuti ma areas ena asapangidwa affect. Ndipo mkulu ofanitsa nkhani za JTI Leaf Malawi Limited Alimbani Kakome wati kampani ichita kafukufuku ndi magulu osiyanasiyana kuti idziwe chomwe chinayambitsa motowu. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yapempha mafumu akuchigawo chakumpoto kuti adzitengera mwayi ofalitsa uthenga wa mtendere pa miyambo ya chikhalidwe. Achimwendo Banda alangiza mafumu kuti apewe kuchita ndale koma adzilimbikitsa chitukuko. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Tadawane temanenge mama wane titemanenge chonga chamanyana. Achimwendo Banda anayankhula izi pamwambo wa chikhalidwe wa chaka chino wa mdauku wa Tonga umene unachitika loweruka kudera la Msani kwa mfumu yaikulu Mkumbira m'boma la Nkhatabe. Mwambowu unabweretsa pamodzi mafumu kuchokera maboma osiyanasiyana ku chigawo cha kumpoto omwe anasangalala limodzi ndi Atonga magulu osiyanasiyana. Kumwambowu kunabweranso andale anthu ochita zamalonda komanso akatswiri pa zamaphunziro. Achimwendo Banda anati nzokhumudwitsa kuona kuti andale ena akumafuna kugawa Amalawi pomanena zabodza zokhudza mtsogoleri wa dziko lino Alliance Chakwera komanso boma lomwe lilipo pano. Sitingamusinthe wandale amene cholinga chake ndikufuna kuti alowe mboma kapena achotsa mnthu ina mboma, ndipo akuganizira kuti njira yokhayo imene angalowere mboma ndikubweretsa mabodza ameneyo oti tatenga naye chaka tikumulalikira sangasinthe. Koma anthu amene tingawapeze kuti asinthe komanso amvetsetse ndi anthu akumudzi ndi anthu amdziko amene timawatumikira. Iwo kenaka analangiza atsogoleri a komiti ya mdauku wa Tonga kuti apitirize kulimbikitsa maphunziro mbomali komanso kusunga chilengedwe ngati akufuna kuti achinyamata a mboma la Nkhatabe adzakhale ndi tsogolo labwino. Wapampando wa mdauku wa Tonga a John Kalengasaka anati maloto awo ndionena kuti malo a Msani awakonze bwino kuti akhale malo achikhalidwe cha Chitonga kumene anthu angakaphunzireko zambiri ya Tonga. Tizayikapo tinyumba pompano ka library pang'ono nkhokwe ya zeru ya mabuku osiyanasiyana ya Chitonga ndiye naona kuti tikhazikike mala amodzi osati kumango yenda popeza mkamatero kwenikweni phindu lenileni limakhala lovuta. Mawu ake mfumu yaikulu Mkumbira yomwe ndi wapampando wa mafumu a Chitonga anati apitirizabe kupempha kuboma kuti bomali likwere pa zitukuko m'magawo osiyanasiyana. Mwambo wa chaka chino wa mdauku wa Tonga anakondwerera pansi pa mutu woti chiyengedwe chathu tsogolo lathu. Bishop wa mpingo wa Evangelical Lutheran Church wapempha anthu a mpingo wake kuti achilimike pa ulimi wa nthirira ndi cholinga choti adzikhala ndi zokolola zambiri pa chaka. A Joseph Vumbwe apereka pempholi pa bwalo la Nambiranje boma la Mulanje pamene amapereka mapampo ogwiritsa ntchito dzuwa kwa anthu a mu mpingo wake. Iwo apereka zipangizozi kwa akhristu ochokera m'mipingo ya Thuchira komanso Mulomba. Bishop Vumbwe anayankhula ndi Gresham Gama. Koma ife tinaonabe kuti mbali yathu sitingangokhala chete, tinapemphedwa kuti tipereke mbedza m'malo mopereka somba. Ndifayeke tapereka ulimi wa nthirira umenewu kuti mwina m'malo molima kamodzi azitha kulima kawiri katatu zikatero achepetse njala. Pamwamba pa ulimi umenewu taperekanso mabanki nkhonde ku magulu a amayi komanso tapereka mmene zingathekere mbewu zotatha umalima zakudimba mitundu yosiyanasiyana kuphatikizaponso ngakhale mankhwala ake oteteza mbewu zimenezi osayiwala ngakhale fetereza wake amenenso azitha kuthandizira kuti mbewu zimenezi zisonongeke.
mmawa ake kansala wa dera la Nambiranje a Fabric Lipenga wati anthu mdera lake akuvutika ndi njala. Katundu amene apereka kudera lino atithandizira kuti anthu mwina apeze koso chakudya pogwiritsa ntchito zipangizo zimene azipereka kudera. Inenso ngati mdindo kuno kudera mothandizana mwina ndi adindo anzanga kudera kuti tiyesesa kulimbikisaso anthu amene apindule pa project imeneyi kuti agwire ntchito ndithu mosamala bwinobwino kuti mapeto ake akwanise kukhala ndi chakudya chawo chokwanira. Katundu amene kuti akhale osamalirika komanso agwire ntchito yake yoyenerera makapo walimbikisa powadziwisaso makaso za njala imene ili kudera kwathu. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Apita Mutharika ati akufuna atsogoleri abwino mchipani cha DPP. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yapereka ndalama yopezera anthu omwe akhudzidwe ndi njala. Ndipo mu nkhani zina moto watentha katundu wa ndalama za Nkhani wa kampani ya JTI Leaf Malawi. Munali ndine Dave Kadama, madzulo abwino. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right, for breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime we healthily. I'll be cooking up a song for my family.